Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián ekkán zoruri hotá, tóile ónorare zoruri hotá hísabe zaner, ziyán niki fottoror killar mazé ónora bái beradar ókkol bekkúne hoi faro, Mog húgata 70 zon, 80 zon, 50 zon ham juab dibolla buliyóre bafer. Ar héndilla Mongdu Busidongor mazé musolman zeçé bicí, musolmanor zeçé adda, héçe musolman nai hísabe yá engori harahari yó hom soler hókumote. Fañs gór asé ki húgata táibo ezzon banai diyóre giyói dhoóñr ham. Te ekkán zagar mazé endilla yó kissú hotá uçiyóre aiccé. Hondilla? Furan húgata noiya húgatare zala, noiya húgata uçíto saádde hítare, híte noiya bointo saádde híte de asé, asé de húgata íbar aittuar, e somosto hodún hotá soler ehón. Kiyólla? Nizor koumottú ki hom, zar zar koumor, zar zar koumor, tar tar dini elóm hóde ba zar koumottú tattú táa foré. Mog ók, Mog zodi Mog koumor elóm táile, Mog ók, Mogottú Moge faida faibó. Toi dini elómor mazé alhamdulillah borkula uzu, cóñçokula uzu, nuaiyé de, nuasor hono hísab noór, hé zagar uore uán borabor. Honnán, húgata hamor yián, ekkán zaga, Arkanor mazé. Mog koum 70 zon dol óiyore sair zon dóijje dé, 70 zone añára húgata ham nogoijjúm en hoil diya. No? Héndilla Mog koume juab di faijjíl dé duniyair mazé rekod banai, 90 zon, korib 120 zon. Hédun manúic uddá sair zon dóijje dé, táile baki ín juab diyé gái di. Bekkúne fúinno dóibo. Aijja ekkán zagat ziyán niki Foktu elaka. Age yó hóbor tóbor tullílam, Foktu elakar mazé. Tóile nizor koume, nizor maiyafuain ókkol nizor koume de asé fucá gorí, hóssa gorí, Rengun giya Malaysia loi zaiyóre biya gorér. Nizor koume, nizor koumor fucá gorí, age, decór mazé táa zargói, zodi se bidecót ók, decót ók, hóorot diya foredde na. Zai fariyóre zodi zaiyóre zar fucátte hóssa gorí 10, 20, 30 házar biya gorédde óile morhaba. Alhamdulillah. Allaye taráre hefazotot rakók, bekkúne dua goró. Tóile Foktu elakar mazé kissú manúic Malaysiattú manúic, morotfuain ókkol tíyaiyóre, tuáñre zerfua diba né, aññí eçé loi aiccúm, añár fucá hóssa gorí, aññí biya goríyum, tuáñra añáre sinó, añár mabaf sinó, en hoói mabaf loi ettefak goríyóre, sur gorí zouk, códori zouk, zeén gorí zai fare zouk, zargói. Oinno elakattú yó zar, lekin bekkúattu zar, Bangladecóttu endilla ebbere Muckali, Kutuddiyar mazé giya báinge fanno niya, eddú lamba lamba cúndor cúndor zerfuain ziín asé, eçé ken, eçé nái diye manúic zargói. Tará fucá hóssa gorí loi zadde, moron bason tarár héinla risk kelaiyóre zargói. Tóile ehón bekkúattu zar hísafe ziyán Foktu elaka, Miyurkul, yían mazé hokkán, giya Musolman fara asé, Sandama, Miyurkul, Anarain. Tóile yíantu hokkán de asé, Musolman fara asé eçé. Hom fara ki dóri hoitam, yar age yó hoilam, fara hínor nam tam loiyóre. Bout tará video wagaira loiyóre thoóñca goijjíl. Kiyólla zar bafore kuñir háiye ítaye bóle dheñe dheñe dhora. Toi, ede asé, tarár nam hoiyum buliyóre, óre cemedhar bassa, memedhar bassa loiyóre, tará agottú lota video bana cúru goijjé. Kiyólla cemedhar bassa de kuitta háf laiye. Ekka mazé 9000, Foktur mazé 7000. Toi no hoi ar ín, nizor koume goijjé, hoóñttu foriyar koumore buzair. Tóile cis ekkán hoóidde ki, húgata ham nize loibolla, ya félai dibolla, ya húgata ham, de asé, tará muruni ókkolot, muruni mazé zaiyóre, húgata itare félai de, aññí, húgata ham mana añáre de. Tóile húgata itare félai de, húgata ham mana añáre de, en hoódde. Cis yíanor mazé murunittú direct juab de de, hín eçé no fare, ekkán itar kosúr táa foré. Tar kosúr sára húgata ham félai di no fare. Ar húgata ham atá adama félai diya foredde óile tare ziyól mara foré. Tar aib ziyán asé yían loiyóre tare ziyól mara foré, juab di félaile no fare. E tuaite, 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 tuaite ki hoó, kissú nizor decóitta fuain de, decóitta maiyafuain loi zaiyóre cádi goríbou. Fanit zam mari, kulot zam mari, ziyól haçi, miyól haçi, zargói, zadde híinottú faida goríyoré, ekkán ugathá ham loibolla bóliyoré, arek zonoré, arek ugatháre nuksan goríyoré, mane, uite te hotá zaile zogói, en hoiyóre zagói. Tui behétor toi zanes, tor ma bafe zane, er de hono kessú nai. Tóile héndilla aró nizottú kessú kucíc goríyoré foóñsai diya foredde hé zagat, nizor decóitta maiyafuain soli zogói, decóitta fuainde fai zogói. Beci bála kismot, uggúa decóitta decóitta cádi gorí faron. Fuain cáin óde híinor mazé honó zerbadi no aiyé, decólla than táke. Tóile oinno gínottú decólla than beci hom táke, Allar mazé hefazot gorouk. Tóile hé zagar uore tui nize kúci gorí aró dibi tuk. Uitar amolot, ugathá ubar amolot mazé hóde ite ene naib goijjé dé buli hoi. Eé? Folanar gottí duizon, dosonar gottí tinzon, dosonar gottí ezzon aib goijjé dé buli hoi aifín foóñsai dibolla, aifín hókumotor atót di manúic ínoré ugathá hamottú félai dibolla. Allar mazé aijó dáken tuáñrattú dil hín, dil ín no bodoler. Aijó foijjonto ká Allar mazé tuáñraré dil ín bodoli no der. Allar mazé tuáñra eto boro guná ki goillá? Endilla ken tuáñrattú din bodin kuffaror hásolot tuáñrar bútore aizar goi, añárar bútore aizar goi. Eé? Ekkíni goríyoré hé somosto ham ín goitté, nizor koumolla ekkíni goríyoré báfi soón, beci zorurot asé ham yíanot diya. Oinno koume ki gorér? 90 zon, sair zon dóijje dé, 90 zonoré, 90 zone ham gosái dedde. Eé? Yá súta tuaite tuaite, honó súta tuai no fai. Akérottí súta yián failo de honnán, ziyán niki de asé, hóde ite decótti fólana rezerva, fólana rezerva hóde, iín Rengunot giyói hóde, iín fólana górot asé. Toi iín hoóiyoré hókumotoré, hé somosto hotá iín lagai diyoré, tottí gom kúalaiyóre, tui hókumotoré, í ugathá ham félai dibolla, Allar mazé eto boro bodnosib ken tui, eto boro ken bodnosib, aijó foijjonto tui iínor uore táikkos. Allaye toré raikké. Eé? Nam, musolman nam dór. Allaye maf gorouk bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báfi só báiyain, aijó udda hon hálot hondilla soler, hoçé hondilla asé. Kéyal goró. Sailé Moge nuksan goillé biccác goró, uggúa musolman basibólla honó zu no táibo tarattí. Uggúa, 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 uggúa. Ezzon musolman basibólla honó zu no táibo. Moge zodi nuksan goré, e cók elakar mazé. Mane, honó mikká zaga nái, uggúa musolman basibór honó. Moge nuksan goillé. Hé ottót héçe en gorédde. Baki báfi só, koum hoddúrot asé aijjó udda.